Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Mekigilo-gilo ku, atin bayung bus ning grocery malapit kekami. Walking distance ya mu. Yari lakaran. Migsakyan ku pa burin uling bista man mapali ya slag ing aldo, medyu marimla. Marimlang bagya. Oneng atyu na ku keni, nya ini, gawan ku ning kekatamung ka-218 pamanyubuk. Pagumpisan ku ne, ne. Ing mumulang diling amanu tamu, pipalit, ing pipalit, Tegalugan ya. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Sulat ye keng comment section, ne? Ing kadua, malagnat ka pa mu napun, e ka magbasa-basa potang mabinat ka, anak, anu, ing mabinat, Tegalugan ya. Balu ye ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan. O teka, siklaud kang lolo mu, anak, anu, ing lolo, Tegalugan ya yan. Atin yang katulid a mas manayun yan keng Kapampangan. Sulat ye keng comment section nung balu ye, ne? Mainggit ku karela ne, karagul itang bale ra, anak, anu, ing mainggit, Tegalugan ya. Sulat ye keng comment section ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan. Ing kalima, ing amanung malas. Ing malas, bista man malapit ya, dapot para kanaku atin yang katulid keng Kapampangan. Ditak mu ipamiliwa ra, e. Sulat ye nung balu ye, ne? Ing kanam, e na ka magselos, balu mu namang ika mung kaluguran ku, anak, anu. Ing magselos, Tegalugan ya naman yan. Balu ye ing katulid na keng Kapampangan. Anu, ing kapitu, ing amanung kaimitu. Kaimitu, para kanaku Tegalugan ya. Ditak mu naman ipamiliwa na keng Kapampangan, ketang katulid na keng Kapampangan, balu ye. At ing talu ing dili, ay makagigil ne man ing anak mu, kataba na, anak, anu, ing makagigil, Tegalugan ya yan. Sulat ye keng comment section ing kayang katulid keng Kapampangan. E? Deta namu, marimla na. Mekapali ing aldo, potang kaya nakarimla. Keng milabasan a Domingo, mauran keni, nakarimlang karimla. Mig-snow pa ditak ata king Long Beach. Keni kekami king Norwalk, mig-hail. Tang balamu, detang butil-butil a yelo. Kanyan man, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu deng kekatamung anak, deng kekatamung apu. E tala panagalugan, turu talang Kapampangan. E, gisingan tamu ing karelang pangakapampangan. Dakal a salamat, luid tamu ngan.